Ég heiti Anda Björk og ég læra tanntækni við Fjölbrautaskólann við Ármúla. Í tanntækni þá lærir maður allt frá bókfærslu, siðfræði, upp í það að fara í verklegt nám, þar sem þú ert að aðstoða tannlækni við stól, svara í síma, taka saman pantanir, pússa tennur, læri sótthreinsun, ásamt öllu sem felst í því að vera tanntæknir. Mér finnst í rauninni langskemmtilegast að vera inn á klíník, þar sem þú ert bara með sjúkling í stólnum að hjálpa tannlækni. Þar vinnum við fjórhend, þar á maður samskipti við sjúklingin og já, það er svona það sem mér finnst standa upp úr. Ef þú kemur beint eftir grunnskóla, þá er þetta 3 ára nám, 4 annir í bóklu. Það tekur styttri tíma að búa með framhaldsskólamenntun, en það er alltaf 2 annir upp á læknagarði í verklu. Verknámið er ótrúlega skemmtilegt, engin dagur er eins og það er ótrúlega mikið tilbrigðileiki þar. Það kemur alltaf 19 fólk inn á hverjum degi og þarna er ég að læra að sjá hvernig starfið sem ég ætla að vinna við í framtíðinni er í raun og veru. Starfsmöguleikarnir eftir námið eru mjög miklir þar sem tanntæknir er lögvenda starf og mikil eftirsókn eftir tanntæknum á tannlæknastofur.